Tõmmake rahvas täitsa käiku! See ei ole ainult korvpall. Läks kildudeks kohe midagi. See on midagi palju enamat. Omar! Kutsusid, et tule, vaatan praegu. Last time I won a fucking single game in the finals 10 years ago. Mine on nii perses! Tal on varemgi neid hooaegasid olnud, kus ta nagu hakkab juba ära käkerdama. Vladikoer. Verine koer. Verine koer. Definitely, I hope you all know that all games with TalTech are always games of reputation. That's the main point I want to say all to you before Friday. And let's focus on these 3 games. Okay. Et see on kasvanud nii suureks, et see elab meedias ja sotsiaalmeedias täiesti oma elu. See, et me poolfinaalis kokku saime ja see, mida me selle mänguga tänaseks oleme suutnud teha publikuga, teiste huvilistega, lihtsalt asjaarmastajatega, see on võimas. See on tore, et korvpalli eestlaste südames on Martin Paasoja. Lõppude lõpuks, mida me ootame? Me ootame põnevat korvpallimängu ja loomulikult ma saan aru, et siin huvilised sügelevad 5 mängu järele. Suurem unistus, mida me oleme siin arutanud ka TalTechiga, et äge oleks kunagi Eesti meistrivõistluste finaalis oleks 2 kõrgkoolide korvpallimeeskonda, et see oleks veel eriti kirstordil. Kas Tartu suudab koduväljaku eelist hoida ja seda seeriat juhtima minna? Metsalu. Sealt on vaja. El-Sheikhi vastu ei jõudnud, tundub Oliver Metsalu. Õigeaegselt seda palli käest lahti lasta. Metsalu paneb palli mängu, ei leia ta sealt kedagi, ta leiab Veidemanni. Ja sellega on ülikoolide vahelise poolfinaalseeria esimene kohtumine ka tehtud. Sellele pallile täna seisema, see August Koppi käes saab palli ja vastaga ja pall läheb meie karikasse sisse. See ei ole ainult korvpall, see on midagi palju enamat. See on 2 ülikooli suur maineprojekt, sest kui vaadata, kui palju tähelepanu saab see vastasseis nii traditsioonilises meedias, sotsiaalmeedias. Kõige rõõmsam on see, et kui mäng on siin Tehnikaülikoolis, siis on noored lapsed kohal oma toetava ülikooli fännsärkides, sama on Tartus ja see on ju kõige tähtsam. Sport loob suurepäraselt sellist ühtekuuluvustunnet ja see on see, mida tegelikult noored otsivad. Tehnikaülikooli traagika on natuke see, et meil ei ole sellist play-offi kogemusega mängijaid väga palju, et üliõpilased tulevad ja üliõpilased lähevad. Selles suhtes meil nagu võita on raske ja üks võidukohustust on raske peale panna. Paasoja, see peab minema ja see läheb ka! Aga teises osas jälle, kuna meil on need oma üliõpilased, kes mängivad, siis tuleb ka kogukond saali. Vahe on 6. Henri Kolmene mööda see läheb ja Tallinna Tehnikaülikooli meeskond viigistab selle poolfinaalseeria kogu väljakul. Esimene mäng oligi võib-olla siuke võõras veidikene, et teine mäng oskasime taktikaliselt võib-olla paremini ennast platsil paigutada ja või suunata võib-olla spetsiifilisi liikumisi seal ja tänu sellele ka avanesid võib-olla sööduteed rohkem. Esimene poolaeg läks meil pallikaotuste taha. Ma võin öelda, et 3. me natuke domineerisime ja 4. täielik kaos.
Sorry guys, it was almost our game, but the last 10 minutes, 3 minutes was to go when we had 3 team fouls. And we still let them go to the easy fast break. Make a foul, force him to make a set offense. This is one part. Second part, guys. Rebound. They have a small lineup and they have 13 offensive rebound. This is what we have to take control for the next game. See on Tartu Ülikooli õigusteaduskond. Siin ma õpin, käin kohal. Olen Rakverest ja kuni 11. klassini gümnaasiumis ma siis olin Rakveres ja mängisin Rakveres Kossu ja siis gümnaasiumi viimasesse klassi tulin Tartusse. Sain, ma ei tea kuidas, ma sain Treffnerisse, sain viimasesse klassi sisse veel. Kõik, kui ma sinna läksin, siis kõik teised ütlesid, et see on küll mingisugune müstika või et selliseid asju ei juhtu. Enda jaoks mul oli 2 varianti, et kas ma olen Tartusse ülikooli või ma lähen siis USA-sse ülikooli, aga ühtegi sellist USA varianti ei tekkinud, mis oleks väärt minemist. Siis ma otsustasin, et ma lähen Tartusse mängima ja siis hakkan haridust omandama Tartu ülikoolis. Tegelikult mul on mingi 9% koolis tehtud, lihtsalt lõpueksam, 1 aine ja lõputöö. Ma tahan kindlasti edasi mängida Kossu. Magistrisse ma praegu küll samal ajal Kossuga, ma ei näe sellele mõtet nagu. Mul on niigi juba, ma tunnen, et ma annan nagu näiteks praegu koolis, annan teatud hetkel, ma annan päris korralikult nagu ära, lihtsalt sellest mahust ma ei suuda seda kõike mahtu täita. Ma olen õnneks mõelnud praegu nii, et ma lõpetan selle bakalaureuse ära ja siis ma nii kaua kui suudan või nii kaua kui keegi mind tahab, siis ma tahan olla ise profikorvpallur ja siis magistri peale hiljem mõelda. Minu jaoks ongi kõige ägedam see, et kuidas sa oled profimeeskonnas ja mis elu sa elad. Mina olen valinud selle ja ma olen nagu väga rahul sellega, et seal ei ole nagu mitte mingit kahtlustki. Muidugi tahaks rohkem mängida, aga eks ma saan aru, et ma mängin sellises meeskonnas, millel on number 1 prioriteet on tulemus igat pidi ja siis ongi noorematel mängijatel raskem jala kust lahti lüüa. Ja sa pead ka oma rollist aru saama. Mina olengi see aasta olen rohkem olnud see mees, kes trennis ajab teistel vahel närvi punaseks või kui vaja on, siis olen riietusruumis niisama lipsun närvi, et ta saaks ka karjuda vahepeal või no mis iganes on. Ma lihtsalt suvaliselt kirjutasingi sellele AI-le, et tee lihtsalt mingi suvalaul meist, vaata. Aga siis vennad läksid jumala silda selle peale riidekes ja siis me mõtlesime, et teeks nagu päris asja, kus on nagu päriselt meie meeskonna mingid oma siseasjad ja naljad sees. Peatreenerist ja Passa ja Omar ja Kaur ja Veidekas ja Lips ja Mürks ja siis panin J äkki ja need asjad, mis meile rohkem välja pakuvad. Näiteks, et Omar võtab isegi oma vendadelt lavapallide eest ära, vaata, et keegi ei saa sinna ligi ja no mingi siuksed asjad. Kanton arvutis päevad ja ööd, videot lõikab, et saaksime tööd. Chati kirjutatud sõnad andsin talle ette ja siis ütlesin enam, et tee mingi rock anthem, mingi rap stiilis laulu või no mis iganes. See on ükskõik mis stiili asju saab panna ja see mingi mitu varianti teeb ka korraga. Et sul on põhimõtteliselt laul 30 sekundiga on sul enam mingi asi olemas ja siis me tegime mõned ja siis lasin ette ja siis poisid valisid lemmiku välja. Neli mitsu sai täis. Tegelikult seda distantsi tervenisti on kõige parem jälgida silla pealt.
hästi. Esimene tänane võit olemas. Esimene võit olemas, aga jätkame. Mõlemad ülikoolid, tegelikult tudengid ju kõik me vajame sporti. Et sport aitab vaimu selgeks hoida ja teeb tuju paremaks, nii et see on vajalik. Kui me senimaani korvpallis üks on võitnud, teine kaotanud, siis on vastupidi, aga see aitab tegelikult ju sellist koostööd edasi viia, ka spordis. Vaadates, kui palju on tegelikult huvilisi selle Tartu mängul, see aitab ikka väga palju kaasa ja huvi tuntakse ja sport on asi, mis peaks olema iga päev kohustuslik tegevus. Nii, ja täna kolmas mäng siis siinsamas poolfinaalseerias. Kohe on hakkamas Tartu ja TalTechi vahel. Kananaht tuleb peale, kuidas siin ikkagi see üritus ja see publik ja atmosfäär ja mõnus on. Et Tartu loomulikult mängis korvi alla ja mäng tuleb Plaad vaatab rõnga poole, keevitab peale, nulli otsast, see läheb mööda. Ja kellele lauapall, see on nüüd juba teine ja Plaad teisendaks. Poole 5 sekundit jääb. Plaad julkatame vastu, ei ole üldse lihtne. Millest tekivad need olukorrad? TalTechi mehed lähevad selga ju. Nurger korvi all hakkab tegema. Ja Veidemannil koht olemas vasakust nurgas ja sahistab ja Alar Varaksil laiutab käsi kael. Nurger, Vaasa jookseb sealt käest kätte. 50 ette seal, küll! Nii, 3 meest on ümber sööt välja, Andre ja Kõmaki tuleb ja meil on Viik majas jälle. Hästi, kui Jürgens kaitses praegu toimetab viimasel hetkel. Lips paneb mööda, aga jätta jonni. Miks nüüd ei tule floppi? Magona! Ära tehnilist võtta. Mine on nii perses! Annab sealt söödu Paasa ja Nurger küsib, saab ka palli. Võib-olla natuke vajus seal eemal ära, oleks pidanud rohkem rõnga peale minema, aga siit klappi. Nii, kas nüüd Nurgeril teine hammas tuli ka? Mul on praegu siis vajutine kroon, see on kahene sükke tükk, hambatükk, mis siis toetab ühe poolik andu peale. Senikaua, kuni ma saan siis päris implantaadi kätte. Ja ma sain peaga näkku, siis sealt läks kildudeks kohe midagi. Türa hammas on ära raisk! Aivar! See on löök näo piirkonda, tal on hammas ära. Löödi teist korda välja. Tavaline kontakt lihtsalt peaga näkku, selles mõttes ei ole act of violence, vaid tavaline ründeviga. Aitäh! Jah, selles mõttes head ebasportlikku siit välja ei põnutud, aga oleme ausad, see oli ikkagi väga valus viga TalTechi kahjuks. Kahe katte pealt saab palli, Sunelik pakkus ikkagi nüüd Andre võtab sealt nipsu ette ja kukub seal. Oi jumal! Ise kukub! Üle mõistuse vile! Otsib söötu Kitsingul, pall annab söödu edasi. Nüüd jääb 2 sekundit, Suneliku kolmene tuleb rõngast välja, 3 sekundit, Lips peab nüüd kohe viskama ja viskab ka parema jala pead ja see läheb sisse. See läheb sisse ja Karl-Johan Lips ja terve saal on püsti. 42-36, Tartu võidab selle esimese poole ja Hey, this is gonna be hell of the fight till the end. No one's gonna give up.
let's go. Fight. We have to be like aggressive, really aggressive. And we start the game, we start second half as we start the game. Okay, let's go, guys. El-Sheikh. Bravo! Good job, Omar. Keep fighting. Let's go, guys. How is the turning point? Välp saab palli 45 peale. Välbi kolmene. Läheb. Ja see oli valus praegu, see oli valus alt läbi jooksmine praegu, et kurat selliseid asju väga ei taha näha, et keegi teeks. Ja hüppeliiges ka veel sealt alt, et jah. Oi, ja siin see käis ikka täitsa. Sest video pealt nägin juba hüppeliiges oli nagu täiesti külje peal, et ma loodan, et ma järgmine näin saab mängida, aga praegu on raske öelda veel, et oleneb, kui see nagu homme välja näeb. Hüppekas ja põlv mõlemad, see vahepeal oli see, jalg oli bumerangi kujuga oli seal ja täitsa lõpp ikka. Lips, 7 sekundit jääb, Lips paneb palli põrkesse, Andre kukub eest ära ja Konrad Lips võimsalt surub palli ülevalt alla ja kõik see Tartu fännid on püsti praegu. Andre, seda on vaja ja see tuleb. Vaasoja uuesti üritavad sealt kattest mängida, pall oli korraks vaate ja saavadki kätte. Välb Lipsu vastu, paneb söödu välja ja tõmbabki, kuidas nüüd jälle Talteki. Kõik, terve pink on püsti. See ei ole veel läbi, aga seda ma ütlen küll, et kui Tartu nüüd selle rünnakul skoorib, siis on kõik. Ja Jürgense, see oli Tartule 13. palli kaotus, 2 vabavisat. Mida te teete? Kas Gedraitis lõpetab selle mängu ja Gedraitis lõpetab? Gedraitis on vasakul nurgas ja siin oli nii lähedal, Saal puutus seda palli oma küüntega ja Vaasoja vaatab veel kukla tagant siin Saali poole ka. Nii et see mäng on meil tehtud. Ma rääkisin Mardile aastaid juba. Ei ole aastaid juba minu mees. Ma pole ühtegi otsustanud mängu Mardiga, vaid ausalt, meil on mingi pihv vahet läbi. Päris, aga saad aru, see oli jama. Aga telekast nägi halb välja. Ma vaatasin. Ta nägi halb välja. Ma ütlesin Lipsut, ta ei teinud meelega. Aga ta nägi halb välja. Kui me suudame need 2 asja nagu ohjesse saada, et lauas tublimad olla ja vältida neid just selliseid pallikaotsi, kus kohe tuleb 2 punkti meile vastu, siis ma arvan, et meil on head võimalused emadepäeval seeria ära lõpetada. Üks veel. Nagu eelmises mängus siin Tartu ütlesin väga palju võitlust. Ega see mäng ühtepidi ilus ei ole, aga teistpidi ütleme, et ühegi... Vabandust, aga eelmine kord läksime nii ära, et ei saanud aitähki öelda. Tartu! Ma ei vasta sulle ausalt ühtegi asja, ma võin öelda. Sul ei ole mõtet küsida, ma ei vasta. Ei vasta. Ma ei taha. Las see seeria lõpeb ära, siis ma räägin pikalt. Good job, guys. Let's go. Yes, they threw a crazy question. Good job. Let's go.
we have to finish on Sunday this one. Okay? Take a good rest. Okay? But tomorrow, who needs to make something with Rauno or with siis Robbie or with siis mis on see kuradi? Ott ja jäämasin ka, no see game ready, noh. See on Be game ready. You can use it. Okay, let's finish this one. Good job, guys. Good job, guys. 3-4. Tartu. Jesus Christ. Laiemalt, mida nagu sport ja ka kultuur, eks ole, mida need ülikoolid annavad, need ei ole lihtsalt see, et me käime, keegi käib ja mängib, natuke vaadatakse ja kultuurikollektiivide käige vaadata, see tegelikult nagu liidab, see tekitab nagu kogukonna. Ma arvan just see, et me tunnetame, et Tehnikaülikool on midagi palju suuremat kui see, mis on maja peal ringi käies, vaid see nagu kogukonna tunne on. Ma arvan, see on just see, mida meil on tegelikult vaja, et ülikoolide vaheline derbi, see on nagu heas mõttes, üksteist ära tegemine, aga ma arvan, et seda on nagu, sellest võidavad mitte ainult Tartu Ülikool, mitte Tehnikaülikool, ma arvan, sellest tegelikult võidavad kõik Eesti ülikoolid, et on näha, et selline eluterve vastasseis, konkurents ja see on see, mida me tegelikult, mida me oleme ainult oodanud ja mida võiks rohkem olla. See muutub aina tähtsamaks ja kui ma siin praegu vaatan, mis on toimunud, siis ma arvan, et meil on tõsiselt aega hakata mõtlema selle peale, kuidas me saaksime suurema spordihoone. 9. mail valis Tallinna Tehnikaülikooli nõukogu ülikooli rektoriks teiseks ametiajaks tagasi professor Viidlandi. Guys, now 40 minutes fighting. Okay, goes! Go! 3-4. Rauno Nurger täna Tartu poolelt siis ei mängi, viimases mängus vigastas hüppeliigest ja pole täna isegi mänguvormi selga tõmmanud. Me oleme valmis ja seeria 4. mäng Alaku. Võidame praegu jääb Kitsingu vastu päris selgelt hätta. Välk kiirrünnakust ja 2 punkti. Ei saa aru, et viga on vaja teha. Jurka Tamm, ekstra sööt edasi Tassale. Kitsingu 3. Ja Tastek läheb juhtima. Karolis on raisk jälle. Plaat, koha pealt 3. ja... Sean! Why you are päästu see corner? Why you are päästu see corner? Ma saan Kuusmast hetkel täielikult aru, no täiesti absurdne viskevalik. Hoidsid alla. Ise ta seisid. Ei! You are faster! Mine putti raist. Andre palliga! Ei! Ja siit ikkagi viga lipsul. Näin! 2 korda käis käsi ja nüüd võime puhtalt ära antakse viga. Ja sööt El Sheikile ja nüüd Tartu pikad mehed arutavad Talteki kaitse täielikult lahti. Pekka leitakse vasakult ääret. Ühe pani, paneb teise veel. Suneliku 3. Ja paneb Sunelikki selle ära. No me läheme ikkagi selgelt Talteki initsiatiivil poole pausile. Ütle ära, et me peame selle kuradi tulesädame üles leidma. Hey guys, we don't have spark. Right now we are just playing the game, waiting what they are doing. We are reacting to them, not that we are forcing them to do what we want. And defensively, guys, I'm gonna take this risk. We are going zone defense. Carlos have a ball. Be ready, he can shoot. Pekka, he can shoot. But when they start to dribbling, say I'm not shooting anymore.
okei? Ta Jürgensi kolmene ja paneb temagi ja vaatame, kas see maala jääb. Lipsu kolmene ja vastab Karl-Johan Lips, ülioluline tabamus praegu Tartule. Näis, kuidas TalTech suudab selle rünnakul selle lahti muukida. Jurkatam ja päris hästi, päris kannatlikult praegu kodumeeskond mängib. Henry võtab Reidi ette Jurkatame vastu ja let's go, right hand. Go! Iirlane plaatsab palli kätte, kas Tartu suudab ka kiiresti ära lahendada, Lips läheb korvile ja 2 punkti. Oi, ja Pehka paneb praegu ikkagi väga rumala söödu ja Veidemann kiirrünnakus 2+1. Veerandaja alguses Kuusma 3-2 maala ei toiminud, aga mulle tundub, et see hakkab aina paremini tööl. TalTechil on võistkondlikud vead täis, Henry on 8 punkti kolmandal visanud ja palub väga. Gedraitis. Veidemann, oi kui vabaks drive, Veidemann jäetakse ja Metsalu ei tule sealt ka. Oi, Andre võtab. Kellele pall, Kitsik saab 3-st visata. Ja nüüd läheb see sisse. Paneb ära praegu natuke Mett Pokale siin TalTechile ja 2+1. Ja näis, kas Tartu kohe 4. veerandi esimesel rünnakul suudab minna ka seda kohtumist juhtima. Paasöö versus Kitsing ja Palu. Ja Lips on palli mängu panemas. Oi ja minge perse no. Come on, kuti! Mis teil kurat viga on, noh! Me hakkame jälle otsast pihta. Kas TalTech läheb üle pika aja juhtima? Pehka mängib ennast keskpositsiooni viskele. Ja nii on. meilgi siin oli raske näha, kus see TalTech võib-olla tagasi peaks tulema, aga näed. Seeria seis on pärast tänast emadepäeva 2-2. TalTech mängis täna väga hästi ja julgelt, et ei olnud enamus mängust meil neile rohtu. So what's that we lost? So what? We are going home. We're gonna beat them. Believe yourself. I'm believing, guys. We are a much better team. Forget about this. Let's go home. Let's start to think how we're gonna fight on a Tuesday. Okay? Let's go. 3-4. Tartu. Erinevaid tablette on täna sisse võetud. Jalg on päris lilla, aga ei ole kõige parem, ütleme ausalt, aga proovime ikka. Lähed mängu kuradi valu pealt, paned ühe korra sealt pukist kohe kuradi tongi ära, tuleb siuke adrekas sisse, et see valu on kohe läinud meelest. Hästi võimalik. Hammas on taha tagasi ja... Kus selle said juba? See pandi eile. Eile pandi jah, ajutine tagasi jälle ja loodame, et jääb alles ka mängu lõpuks. Seeria seis on 2-2. Poolfinaalseeria saab täna läbi, kes täna võidab. Läheb PC Kalev Cramoga kokku. Ja huvi, paneme näed kokku. Ja kutsume välja mulle Tartu Ülikooli Maksimooli. Veeka võtab sealt plaadi ette, Metsalu paneb katte ja siin praegu Lips näitab võim. Nurger, Kitsing jätta ta terveks. Seal Kitsing läks kalastama ja antakse ka. Ja
tagasi. Vaatame neid, üks kohtunik näitas rindeviga, teine näitas kaitseviga. Kohtunikud nüüd lähevad tülli oma vahel seal. Ja väga kiirelt lähevad nüüd mustad särgid siin juba nüüd alasse ja Keet Rantis. Pekka üle Nurgeri. Sekundit, Henri suure kehaga seal ees, Välb uhab peale ja seda oli vaja. El-Sheikh saab palli nulli otsa, Vladiga käest kätte ja seal üritas Nurgerile sööta, Pekka otsib ja viskab sisse, nii et Pekka poolt tuleb 4 punkti järjest. Nurger, sööt välja, Veidemanni 3. Take one stop! Tartu, kas saab siit veel midagi näppude vahele või mitte? Hetkel on 40-33. Lipse Pekka vastu, seal Jurkatab, läheb kappi, see läheb mööda ja esimesed 20 minutit on meil mängitud. Rounds on okay, right? Okay. Let's go, keep fighting, good half. 20 minutes locked in. 20 minutes locked in and fight, let's go. It's game 5, there are a lot of young guys, you know what they're gonna do in this situation. They're gonna think they have to do something crazy, you know, like Andre want to take a step back shot or this Pekka go to steal some ball. We'll stay fucking solid and finish them off. Lips paneb Paasale katte ja nüüd läheb Pekka vastu, Lips vasaku käega viimasel sekundil. Minut 55 jääb meil kolmanda veeranda lõpuni. Kas tuleb tehniline? Tuleb hoiatus praegu. Pekka virrutab sellise kolmeselt praegu ja tuleb viga ka. Vaivuja jumping! Kuule, tõmmake rahvas täitsa käima! Jaa! Nurger, kas siit veel? Andre! Ei tule kahjuks mitte midagi. Andre eelmises mängus tegi punktirekordi, täna on nulli peal. Lips ja vahe on 14. Vlaats, Lipse, kas teine järjest? Tahtu süda põleb välja kuum. Selle linna hinges korvpalli tuum. Sumo seisab ees, tal on oma plaan. Vassakapten meeskond käib tal järgi, samas taktis pall. Kanton arvutis päevad ja ööd, videot lõikab, et saaksime tööd. Omad lauas, ära looda pallile, sest ta võtab kõik ära. Rahu! See on meie tiim. Ja, nii et see mäng on tehtud.
Good job, guys! 3-4! Tartu! Ise tahtsite 5 mängu? Aga kassa, raha ju. Ma teen suure kummarduse nende inimeste ees, kes tulid seda seeriat vaatama. Ma isegi ei oska öelda, mis sai määravaks, aga ma millegipärast arvan, et nagu sa nägid teisel poolel, kui neil toimus lagunemine, siis nad kaotasid igasuguse mängujoonis ära. Let's go! Sellega on ühel pool. Sellega on ühel pool, jah. Marrakut CO enam ei näe. Good job, guys. Tomorrow it's a day off for sure. We are going right now office to make a schedule for the next days. Finals, guys. Let's go! Hey, now it's a payback time. 3-4. Ma arvan, et rahvas aitas ka kaasa natuke, tõmbas kuradi selle adreka käega ja tabletid ka sees ja ma ei tea. Püsio pani hea teibi ja normaalne. Ja Veideks rääkis, kus 1,5 jalaga mängida tuleb. Ja Veideks õpetas, ta on seda eluaeg teinud. Me ei saa väiksemaid ambitsioone öelda, kui meistrivõistlused võita, Eestikud võita. See oleks olnud meie jaoks ikkagi päris valus pill, mida neelata, et kui me oleks pidanud poolfinaalis ja kaotama ja pronksimängu mängima. Eriti see 4. mäng seal TalTechi saalis, mul oli niigi raske olla, siis veel tuli see kaotus ka, siis tead, et 2 päeva pärast on 5. mäng, mis on otsustav. Nüüd järgmine meie samm ongi see, et suudaks nüüd selle finaali ka finaaliks teha. Loomulikult Cramo on favoriit, aga seeria hakkab täna. Me peaks nagu lollid olema, kui me läheks sinna niisama, lähme mängime ära. Cramo ongi, las ta istub seal eesotsas ja las ta olla seal, las ta möllab. See annab meile lisamotivatsiooni neid nagu tulla ja mingi hetk võib-olla karistada. Tõenäoliselt Tooria näitab, et see aeg peaks lähemale jõudma. Oleme ka tiimisiselt seal rääkinud, et me arvame, et Tartul see aasta ikkagist on see võimalus suurem võita seda finaali, kui on olnud eelnevatel aastal. Et võib-olla see on sellepärast, et ma olen ka nüüd siin tiimis, võib-olla ma olen nagu sellest Kalevist eemal, aga ma arvan, et Kalev on see aasta haavatavam, kui on olnud eelnevatel aastatel. Pärit olen ma Keilast, siis väiksest linnast. Kunagi oli Keilas siuke treener nagu Ago Kliimson, Puhak Raus, kes siis pani Turbasse püsti spordikooli moodi asja. 9. klassi ma läksin sinna, ma olin seal 2 aastat Märk Kermani käe all ja sealt tema käe kaudu ma sain lõpuks siis ka noortekoondisesse kutse, kus siis edasi ma läksin ka Audentse spordigümnaasiumisse, kus ma olin viimased 2 aastat keskkoolis, siis 11-12 klass. 4 aastat olin seal USA ülikoolis väga karmi treeneri all, mis oli, kus ma ütlen, psühholoogiliselt kui ka füüsiliselt oli see raske need 4 aastat. Peale ülikooli lõpetamist siis siirdusin Hispaaniasse, esiliigasse sinna, ma olin 2 aastat seal, Huesca ja siis Breogán. Juhtus COVID aasta, tagasi Eestisse, Kalev Cramosse. Olin Cramos 2 aastat. Siis läksin tagasi uuesti Hispaaniasse, San Sebastiani linna, mis on väga ilus. Aasta seal, jälle tagasi Cramosse uuesti, võitsime jälle meistritiitli ja nüüd siis Tartusse. Kalev Cramo mulle järgmine aasta lihtsalt lepingut ei pakkunud ja Tartu tuli lauale
väga hea lepinguga, mis mulle meeldis, et oli ka Hispaaniast pakkumisi, aga Tartu pakkumine tundus minu jaoks ainult kõige parem sel hetkel. Tartu ei ole võitnud nüüd finaaliga vist viimased 10 aastat äkki. Et see võit on meile väga-väga oluline. Ma ei taha ära sõnada, aga mulle eile trennis tundus, et kogu võistkond on valmis. Esimese treeneri aasta jooksul sain ma ju, ma ei tea, kas veerand finaal oli või ei olnud, ma ei mäleta enam seda, aga see finaal oli ju 7 mänguna. Ma alustasin treeneritööd 2005. 20 aastat nüüd ma olen erinevate võistkondade treener olnud. Tomiga kahekesi terve hooaeg tehes ma pean ütlema, et seeriaid on mõnus teha. Tartu on välja hõiganud selle, et nemad tahavad meistriks tulla. Nii kui sa igale mängule lähed jälle mingi uuendatud asjaga. Ma ei saa öelda, miks, aga mulle ta meeldib lihtsalt. Kui me mängisime siin 10 aastat tagasi, 15 aastat tagasi, võib-olla kui Tartu klubil olid võib-olla eelarved natukene paremad ja siis me ikkagi tulime ka finaalidele ikkagi päev varem mängudele. Aga täna on see ikkagi jääb puhtalt finantsi taha ja kuna me ei ole viimastel aastatel seda kordagi teinud, siis mõtlesime, et muudame siis midagi. Lisakulu on see päris suur, selles mõttes siia üheks ööks tulla. Aga tegime selle otsuse ja paneme siis nii-öelda kõik mängu, mis siin veel panna saab. See on see aeg, mille nimel sa tegelikult olid 10 kuud nagu vaeva näinud. Ja just tegime ka kohvi Aivariga siin ja päike paistab, ilm on ilus, jalutame siit Kalevi halli. Mida veel tahta? Õnneks meil on rotatsioon ka võib-olla, ma loodan, et piisavalt pikk ja mehed peaks olema kõik terved, et Aivar saab kasutada kõiki mängijaid, keda on vaja ja nüüd läheb seal treenerite selleks taktikamänguks. Kui vaatad Aivari karjääri natukene, siis tal on varemgi neid hooaegasid olnud, kus ta nagu hakkab juba ära käkerdama, aga ta ikka ujub sealt sitast välja. Selle koha pealt ta ongi karakter ja las ta möllab. Et eks me vahepeal peame teda natuke tagasi hoidma ja eks ta siuke on nagu ta on, aga see teebki temast Aivar Kuusma ja sellepärast ta on ka Tartust peatreener praegu. Kõik tahavad Tartule ära panna, nüüd Tartu tahab nüüd Cramole ära panna, 10 aastat ei ole midagi olnud, kõik on olnud kuivalt 0-3, eks ole. Ja kui ma nüüd vaikselt nagu oma mälusoppivisse meenutan Kalev Cramo vastu erinevaid siis veerandfinaale, poolfinaale, finaale, siis kahjuks ma pean ütlema, et nii Rapla treenerina, TTÜ treenerina on mul 0 rida. Ma ei ole kordagi Cramot võitnud. Ma arvan, et ma loodan vähemalt, et nüüd see aeg on käes. Peame olema füüsilised, peame olema agressiivsed. Me ei saa lasta neil dikteerida seda mängu, me peame ise mängima kiirelt ja võib-olla olema vähe siuksed mustad. Et me ei saa olla minna sinna mängule ja lasta neil meid nagu pushida ja lükata täna seal väljakul, et me peame olema ise need agressorid. Okay, guys, quickly, we start man-to-man and we try to play ice when the 5-man is a first screener. If it's not going to happen, guys, then don't worry about the first screen is not the scoring screen. One more thing. From beginning, we was waiting this day that to play the final. Now it's a day and now it's a time to play basketball. That's all. Let's go, guys! 3-4.
ligi 30 aastat on 50-aastane vilemees siis Eesti väljakutel vilistanud ja täna siis Aare Alliku viimane kohtumine siin kodukamaral. Euroopas jääb ka edasi vilistama, aga iga asi saab kord otsa ja no see aplaus, see püsti seisev aplaus siin saalis muidugi räägib iseenda eest. Täna viimast mängu teenindav Aare Alliku vanemkohtunikuna palli mängu pannud ja me paneme minema. Hooaja 2024-25 finaalseeria Kalevi spordihallis on alanud. No meil hakkavad ikkagi väga nauditavad duellid siin aset leidma. Tartu poolelt siis esimesed punktid toob egiptlane Omar El Sheikh. Ja Martin Paasoja paneb palli ülevalt alla. Tartu läheb esmakordselt seda finaalseeriat juhtima. Hermen! No seal on keha, mida vastu panna, aga hetkel Raunol läheb jalg alt ära. Kaudiainen. Gedraitis, El Sheikhile ilus pööre, sööb välja. Veidemann saab vabalt kolmest visata ja viskab selle sisse. Well played! Mis on teed? Kuula, vale Vileri. Okei, kuula. Kurat küll, noh! Viga! Noh! Kurat lükkab selga samamoodi! Selga lükkab samamoodi, noh! Eelmine vile läks valesti! Maaks on nagu kristallist puutuda ei tohi! Palun vilistame mõlemale poole ühtemoodi! Küll raisk, kristallvennikesed on teil! Hoiatus, Aivar! See käis küll kiirelt. Ja ärme unusta, Aivar Kuusmaa on korra sel hooajal nende meeskondade vahelises mängus 2 tehnilisega juba ka riietusruumi saadetud. See oli siis karikafinaalis. Nurger. Selga lükka! Vamona! Hästi mehed, kutsu. Väga hästi tõesti vabaviskejoonelt Toom üles leiti ja nüüd paneb omakorda iirlase viskele veel käe ka peale. Ja Kalev tuleb pool kiiresse, Kurbase kolmene. See hetkel ei lähe ja no El Sheikhi vastu lauas ikkagi reeglina keegi ei saa. Ja tõesti väga kõrgelt selle palli praegu ära korjas ja praegu mehed sai täinud pea kuklas vahe. Paasoja palli. Lips otsitakse Kurbase vastu. Lips seni veel millegi väga suurega hakkama saanud ei ole, aga siit tulevad ka tema esimesed punktid. Individual 1-1. Sooni kepitakse. Ei ole midagi teha. Bravo! Hey guys, we have to be very careful in the beginning of second half because usually in the beginning of second half everyone is coming, they are going to run and gun. If we keep them 5 against 5, then we can go team defense, which we can go like ice, but we cannot allow them for beginning second half to run and take the easy 3-point shots. Tartu uus võimalus, Vladi kolmene ja Sean Vlad otsa Iirimaad 17 punkti. Henry, Kuba
vastu. Prammib Henri kõvasti, aga Kuubal on päris hästi keha vastas. Ja pall kukub korvi, nii et vahe hakkab lähenema juba 20-le. Tema pole väljakult täna veel tabanud. Kas 9. katsel on õnne ja on Stefan Vaag. Veidemann on täitsa vabalt, saab korvi alla jalutada, aga paneb mööda. Läheb mööda ja need võivad valusaks siin veel osutuda. Vaaksi kolmene pool! Ja nii, kas läheb veel mänguks? Vahe on muidugi 10 punkti. Pall liigub Tartule hästi, Elšeigi vaba kolmene ja Tartu näitab närvi. Tartu näitab tegelikult ikkagi praegu päris kõva närvi. Vaaksi kauge kolmene. B kaudu viiakse pall Vaaksile. Vaaks ei jäta jonni, aga eksib temagi kaugviske. Ja Elšeik muidugi lauas. Palli kiiret ründealasse, Lips ei küsi ja Lipsu arvel on 15. Lipsu arvel on 15 ja 8,5 minutit on normaalne lõpuni. Et selle mängu ikkagi lõpptulemus oleks Kalevi jaoks positiivne, siis ei piisa enam nende heast mängust, siin peab ikkagi Tartu kokku ka vajuma. Asi läheb siin närviliseks, Nurger ka hüppas väga kiirelt püsti seal Hermeti pea peale. Nurger ja paneb ta peale 2 punkti ära. Hermet saab vabaviske joonele. Seda särtsu ja sädet on mõnusalt siin Kalevi spordihallis täna. Vahe 10 ja Vaak saab Vlaadilt palli kätte. Ja võtab kohe kolmes ja võtab kohe kolmes. Ja paneb ära ka selle kolmes. Karistab ära ka ja 3 minutit enne normaalne lõppu tuleb Kalev Cramo 7 punkti kaugusele. Nüüd Omar Elšeik sai kirja 20. lauapalli. Nii et egiptlane on siis esimene selles arvestuses. Enim Eestikate finaalseeria mängudes ühes mängus lauapalle hankinud. Good job, Omar! Ja näis, kas Kalev Cramo siit enam viga tegema läheb, tundub, et mitte. Ja sellega on finaalseeria esimene mäng saanud ka lõppu. Yes, Rois tuli ära! Aivar! Ma arvan, et meeskondlik mäng, kõik, mis esimene pooleg kokku leppisime, toimis päris hästi, teine pooleg natuke muutsime, ei toiminud, aga edu oli piisavalt suur, et ei pidanud nagu kohe, kuidas ma ütlen, siis mingeid asju otsima. Mis teil nüüd juurde panna on? Ma küsiks, mis neil juurde panna on. Nad pidid 3-0 võitma. Edu, aitäh! Nad viskasid väga hea protsendiga ka täna, et pole midagi öelda, et Tartu oli tõesti täna parem. Aga see seeria on nagu selles algab, et me tuleme tagasi veel. Aitäh! Vaare! Edu edaspidi! Well played, guys! 3-4! Tartu! Yes!
raske. Jannimunid. Ei, ära räägi. Kahju, et see hooaja lõpp ei ole. Vaata. Selle nimel. Ei ole võidu nimel, vaid kulla nimel. Vaata, ma panen niimoodi. Selle nimel. Two more. So 2 more. Tää on luulis vajaris. Mikä tää on olema alati? Fucking 10 aastat tagasi. Last time I won a fucking single game in the finals was 10 years ago. Just 2 more. It was 2 more. I just said so statistics. 20 points. What the fuck? On kõik siin või? Lips oli viimane, oli tõsta? Tehtud mehed, raisk, hea töö. Good job, guys. Ei, hästi võtid. Good job. Au. Okei. Kui võidasid, sa vaatid nüüd persele patsutajaid kõvasti, ma räägin. Mingi hea võit saab. Okay, guys, well played. Thursday already second game. Take a shower, quickly pass, take a rest. Tomorrow 5:30, short video. I promise, short video. Just we're watching some stuff. Yeah. And 6 o'clock recovery practice with the shooting. And then we have to be ready for the second game. Well played, guys. Well played. Like Veidekas said, really good thing. Like, don't get too high now. That your head is too high in the clouds. Like, we gotta go to the same mentality to the second game also. Yeah, let's go. Let's go, guys! Holy shit! Look at this. It's fucking Herman. If you want 20 rebounds, this is what you have to do. Blood here, blood here, blood there. And your elbows fucked also. It's a bloody koer. Bloody koer. Verine koer. Verine koer. Erms läks tongile, tõmbasin, ma läksin blokkima, võib-olla oli äkki keha igane, võib-olla, ma ei tea, kukkus seal pikali. Läks väga pahaseks, ütles, et peab hambud välja just teha, ma ei tea, midagi läks näha ole. Ma kutsusin, et tule, ma ootan praegu siin. Kus me järgmine selle seeria jooksul näeme, kui suur lõhumeest on. Mis siis saab, kui see mäng ikkagi ära jääb? Vaatan, kas see Vaak sai nüüd seal vigastada, sest pikali ta jäi ja nagu püsti ei tule ka. Elus tuleb kõik ette, ainult perse jääb taha. See hooaeg on kõvasti kuradi üllatusi kinkinud. Kurat, nüüd ma rääkisin liiga palju.